Enfants bien-aimés du Père Céleste, alors que les premiers rayons de l'aube caressent la terre, arrêtons-nous pour inviter consciemment la paix divine à envelopper nos cœurs et nos esprits. Cette paix n'est pas un simple sentiment passager, mais une présence vivante qui transforme notre regard sur chaque circonstance. Commencer notre journée avec la paix de Dieu, c'est ancrer notre âme dans l'éternité avant même d'affronter le temporel. Ensemble, ouvrons les portes de notre être à cette paix qui dépasse toute compréhension. L'Éternel donne la force à son peuple, l'Éternel bénit son peuple et le fait jouir de la paix. Psaume 29, 11. Père d'infinie tendresse. Alors que s'éveille ce jour nouveau, nous nous tenons collectivement dans ta lumière, assoiffés de ta présence. Comme la terre desséchée attend la pluie, nos âmes aspirent à cette paix que toi seul peux déverser en nous. Avant même que nos pensées ne s'engagent dans les chemins sinueux de cette journée, nous choisissons de les orienter vers toi, source de toute paix véritable. Car tu nous as rappelé par la voix de ton prophète. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Dans cette confiance, nous ancrons notre journée, sachant que ta paix n'est pas tributaire des circonstances, mais de ta présence immuable. Seigneur Jésus, Prince de la paix, nous contemplons avec émerveillement cette sérénité parfaite qui caractérisait chacun de tes pas sur cette terre. Même au cœur de la tempête, tu dormais, manifeste incarnation de la paix divine. Et lorsque tes disciples affolés t'ont réveillé, tu as commandé au vent et aux flots. Silence, tais-toi. Marc 4, 39. Ce même commandement, nous l'invoquons sur les tempêtes qui s'agitent en nous, crainte pour l'avenir, regret du passé, tension du présent. Parle à nos agitations intérieures, Seigneur, et qu'elles reconnaissent l'autorité de ta voix pacifiante. Esprit Saint, doux consolateur, nous t'invitons à envelopper nos pensées de ton influence apaisante dès ces premières heures du jour. Là où règne la confusion et l'incertitude, répands ta clarté céleste. Là où s'insinue l'anxiété, implante ta quiétude profonde. Car le fruit de l'esprit est l'amour, la joie, la paix. Galates 5, 22. Nous ouvrons les jardins de nos cœurs à ta présence cultivatrice, te permettant d'arracher les racines d'amertume et de trouble pour y faire croître les fleurs délicates de ta paix. Que notre être intérieur devienne un sanctuaire où ta paix peut s'épanouir pleinement. Père de miséricorde, nous confessons humblement que nous avons souvent cherché notre paix dans des sources éphémères et décevantes. Nous avons couru après les sécurités matérielles, les approbations humaines, les plaisirs transitoires, oubliant que ces citernes sont fissurées et ne peuvent retenir l'eau vive de ta paix. Pardonne-nous d'avoir parfois transformé les moyens en fins, les dons en idoles, les bénédictions en distractions qui éloignent de toi. Comme David l'a reconnu, j'ai péché contre toi seul. Psaume 51, 6. Dans cette confession, nous retrouvons déjà le chemin de la paix, car celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Proverbe 28, 13. Seigneur de l'univers et de l'infiniment petit, nous admirons cette paix cosmique qui maintient l'harmonie des sphères célestes et régule jusqu'au battement d'ailes du plus humble passereau, de l'immensité des galaxies jusqu'au frémissement de l'herbe sous la brise. Tout témoigne de cet ordre parfait que tu as établi. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. Cette contemplation nous rappelle que nos vies, aussi, peuvent refléter cette harmonie divine lorsqu'elles s'accordent au rythme de ta volonté. Accorde-nous la grâce, en ce jour, de nous insérer consciemment dans cette symphonie universelle de ta paix créatrice. Christ, notre paix incarnée, nous méditons avec gratitude sur ce mystère indicible. Car il est notre paix, lui qui des deux n'en a fait qu'un, et qui a renversé le mur de séparation. Éphésiens 2, 14. En toi, les divisions anciennes sont abolies,
Les distances infranchissables sont comblées, les antagonismes les plus profonds sont réconciliés. Cette œuvre de paix que tu as accomplie entre le ciel et la terre, entre Dieu et l'humanité, tu désires la prolonger à travers nous aujourd'hui. Fais de nous des agents de ta réconciliation, des ponts plutôt que des murs, des guérisseurs plutôt que des diviseurs. Que chacune de nos rencontres en cette journée porte l'empreinte de cette paix christique qui transcende les différences et célèbre l'unité dans la diversité. Esprit de sagesse, alors que nous nous apprêtons à prendre des décisions, petites et grandes, tout au long de cette journée, nous invoquons ta paix comme baromètre de ta volonté. Enseigne-nous à reconnaître cette paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence. Philippiens 4:7, comme le témoignage silencieux mais éloquent de ton approbation divine. Lorsque nous nous trouvons à la croisée des chemins, lorsque plusieurs options semblent légitimes, accorde-nous la sensibilité spirituelle pour discerner celle qui s'accompagne de ta paix profonde. Car ta paix n'est pas seulement une bénédiction à recevoir, mais aussi une boussole à suivre. Père de toute consolation, nous te prions pour nos frères et sœurs qui entament cette journée le cœur lourd de chagrin, d'inquiétude ou de souffrance. Pour ceux parmi nous qui traversent la vallée des larmes, qui affrontent la maladie, le deuil, la solitude, la précarité ou l'injustice. Que ta paix les visite comme elle a visité les disciples dans la chambre haute. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Cette paix qui ne dépend pas des circonstances favorables, mais qui subsiste au cœur même de l'épreuve, nous l'invoquons sur chaque situation douloureuse. Qu'elle soit l'encre invisible mais inébranlable à laquelle s'accrochent les cœurs ballottés par les vents contraires. Seigneur des temps et des saisons, nous te confions le déroulement de cette journée, avec ses rythmes propres, ses rendez-vous prévus et ses surprises inattendues. Aide-nous à vivre chaque moment dans la plénitude de la présence, sans nous laisser dévorer par l'inquiétude du lendemain, ni hanter par les regrets d'hier. Ton Fils nous a enseigné cette sagesse libératrice. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Matthieu 6, 34. Dans cette attention paisible au moment présent, nous découvrons le secret de la sérénité. Habiter pleinement l'instant que tu nous donnes, comme un espace sacré où ta présence peut être rencontrée. Dieu de tous les peuples, alors que nous entrons dans cette journée avec le désir de vivre dans ta paix, nous te présentons notre monde déchiré par les conflits, les injustices et les incompréhensions. Les nations s'élèvent contre les nations, les communautés contre les communautés, et la discorde s'installe jusque dans nos foyers. Au milieu de ces fractures, nous entendons l'appel de ton Fils. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Matthieu 5, 9. Donne-nous le courage de répondre à cette vocation, non pas en fuyant les tensions, mais en y apportant ta présence réconciliatrice. Que nos paroles soient des paroles de guérison plutôt que de division. Que nos actions construisent des ponts plutôt que des murs. Seigneur Jésus, Maître et ami, nous nous rappelons avec émerveillement ce moment où, ressuscité, tu es apparu au milieu de tes disciples effrayés en proclamant « La paix soit avec vous ». Jean 20, 19. Cette salutation n'était pas une formule rituelle, mais le don même de ta présence victorieuse au cœur de leur peur. Aujourd'hui encore, tu te tiens au milieu de nous, prononçant cette même parole créatrice. Nous choisissons de l'accueillir non comme un vœu pieux, mais comme une réalité transformatrice qui dissipe nos craintes et renouvelle notre espérance. En montrant tes mains percées, tu nous rappelles que cette paix a été acquise à grand prix, qu'elle est le fruit de ton sacrifice d'amour. Esprit de communion, nous invoquons ton onction de paix sur nos relations en ce jour nouveau. Dans nos familles, nos lieux de travail, nos écoles, nos communautés, aide-nous à être empressés de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Éphésiens 4, 3.
Préserve-nous des paroles blessantes prononcées dans la hâte, des jugements hâtifs portés sans amour, des silences lourds qui érigent des murailles invisibles. Donne-nous plutôt cette sagesse qui vient d'en haut, qui est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Jacques 3, 17. Que nos échanges, même dans le désaccord, portent la marque de cette paix qui permet la différence sans rompre la communion. Père de bonté infinie, nous te rendons grâce pour ta providence qui nous accompagne à chaque pas. Tu as promis de pourvoir à tous nos besoins, selon ta richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Philippiens 4, 19. Cette assurance est un antidote puissant contre l'anxiété qui ronge la paix. Comme Jésus nous l'a enseigné, nous contemplons les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent, et notre Père céleste les nourrit. Matthieu 6, 26. Dans cette confiance filiale, nous déposons à tes pieds nos soucis concernant le pain quotidien, la santé, l'avenir, sachant que tu t'en charges avec une fidélité qui ne se dément jamais. Trinité d'amour, communion parfaite du Père, du Fils et de l'Esprit, nous contemplons avec émerveillement cette paix divine qui caractérise vos relations éternelles. Aucun conflit, aucune compétition, aucune méfiance, mais une harmonie absolue dans la distinction des personnes. Cette communion trinitaire est le modèle et la source de toute paix authentique. Qu'il soit un comme nous sommes un, Jean 17, 22, a prié Jésus, nous invitant à participer à cette unité paisible qui existe depuis toujours au sein de la divinité. Alors que nous entrons dans cette journée, nous aspirons à refléter dans nos relations humaines quelque chose de cette paix divine qui règne entre les personnes de la Trinité. Seigneur des nations, en ce jour où l'humanité continue de se déchirer en conflits fratricides, nous te présentons les peuples en guerre, les communautés fracturées, les familles divisées. Détourne-toi du mal et fais le bien. Recherche la paix et poursuis-la. Psaume 34, 14. Cette exhortation nous rappelle que la paix n'est pas simplement un état à désirer, mais un objectif à poursuivre activement. Donne-nous le courage de devenir des artisans de paix dans nos sphères d'influence, de choisir la voie difficile de la réconciliation plutôt que les impasses de la vengeance ou de l'indifférence. Que notre témoignage collectif proclame la possibilité d'une humanité réconciliée en Christ. Maître du temps et de l'éternité, alors que les heures de cette journée vont s'écouler, aide-nous à vivre chacune d'elles comme une opportunité sacrée de manifester ta paix. Que nos paroles soient assaisonnées de sel. Colossiens 4, 6. Apportant guérison plutôt que blessure. Que nos actions témoignent de cette tranquillité d'âme qui découle de la confiance en ta providence. Que nos silences mêmes soient habités par ta présence paisible, offrant à ceux qui nous entourent un espace de calme dans la tempête de ce monde. L'homme de paix a un avenir. Psaume 37, 37, car il participe déjà à ton royaume qui vient. Père de lumière, alors que nous concluons cette prière pour entrer pleinement dans le flux de cette journée, nous réaffirmons notre désir de vivre chaque instant dans la conscience de ta présence pacifiante. Nous savons que les défis ne manqueront pas, que les occasions de perdre cette paix seront nombreuses. Mais nous savons aussi que ta grâce se renouvelle comme la rosée du matin, Osée 14, 5, et que ta fidélité ne se dément jamais. Dans cette assurance, nous marchons avec confiance, non pas comme ceux qui espèrent vaguement la paix, mais comme ceux qui la portent déjà en eux par ton esprit. Seigneur Jésus-Christ, Prince de la paix, ta promesse résonne en nous comme un écho d'éternité. Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Jean 14, 27. Cette paix n'est pas une simple émotion transitoire, mais ta présence même qui demeure en nous par l'Esprit. Elle est notre héritage, notre droit de naissance en tant qu'enfant de Dieu. Lorsque le tumulte du monde menace de la submerger, rappelle-nous qu'elle coule comme une rivière souterraine sous la surface agitée de nos vies,
inépuisable et rafraîchissante pour quiconque creuse assez profond pour l'atteindre. Dans la communion du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous entrons maintenant dans ce jour nouveau, porteur de ta paix divine, reflet de ta lumière éternelle. Que chacun de nos pas trace un chemin de paix, que chacune de nos paroles sème des graines de réconciliation, que chacun de nos regards communique ta présence apaisante. Car nous sommes appelés non seulement à recevoir ta paix, mais à la devenir pour ce monde qui en a tant besoin. Dans cette mission sublime, nous nous abandonnons entièrement à ta grâce, sachant que ta force s'accomplit dans notre faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Ainsi, parés de ta paix comme d'un vêtement de lumière, nous avançons avec confiance dans cette journée, certains que tu as déjà préparé les œuvres bonnes dans lesquelles nous allons marcher. Éphésiens 2, 10. Que ta paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4. 7. Aujourd'hui et pour l'éternité. Amen.